twe nigo bono magiga yo mochando omonene bugwate kawechi pipe chiama cyo yonyale ko bokorekana ase ekenyoro kia kionganyo nabo igokwirera anene kogosereria obochenu bwa abamenyi benseme yo bono nigo musamario muya anyale ko baga weso kia na gochaka gukora mochando yo nigo musamario yabaga kwene kiabuna ogokonya kwaye no kwene kiabuna abamenyi bechinseme cyo tibari go chia konyorwa no muchando bwa maroire nabo igo embechando endane nego konya abana beskuru egetamukiro kyabage kogokerwa nabamenyi bechinseme cyo nakoboria abarai kubwatira n'abasamaria bayabagendere wesokya eryo ko bakonya ase ogoticha achi pipe cyo nigo omoriki oito Julie Kerubanyara ko bagukirana sensemenya gutwariganirira orobotiro kubatia Maiga yo mochando bo wateka gwa pipe chiama chamabe okukwire iro kogosereria kubochenu go chasaba menyu be sublocation ya kionganyo bono nigo omosamario muya asereta Filipo Kwena aiso kirien na gochaka goticha emetareyo Nigo Philip ateba okwero kwae tasemereti gwakanwa korende no gokonya abantu mona bonchororia nabagendi bechipigipigi boigo abana beskuru korwa samaroire boigo kobeko bochenu ase aronge namenyira fasolo bono asaya na buganda arosiga ikyagera abana bechipigipigi banje baruka bari kusamanya saya macaya aku amarai aku dua abana bagize pare bakazana karo ade dia before cyanya roseti bosi mukubwa kora ndiri gutosanya bono nkamwa karosi so that dia macaya aku tinna kaiga aku cha atinna kyo bono ide kaiga kubwa gote bakarawa iyo chite tawo ni itone ne mwamete Bade nguja nanya rama bera. Utatikare ndesing njo abara ibatayigo banje to bisi mana gwitani isko. Bali korra mitaro. Na bono na ra moja inisia karawasi pare ya puta ja moja. Utirimbo kan kuchuma ate nyambera. Wese utirimbo kali ko nyara rene je stiki chete pi. Stiki chete pi. Na bantu baro bisi baro bara kanyete reinforcement ire sabu gunjuk kana kunya kubwata chibesa chigari ugenda aliyo nakubona storm banya gunjuk kana chigari batate chipake no chipake chibanya kubul chibesa iba kabanda abana ngutwaro kugwa ba ngutwari bichi nyore liba nabe county nyora bamura buna batate mitara yonspie town ni koraba Gukwana nabagendi chipigipigi nabamenyi bensemeyo nigo bateba mbobe korora abana beskuru gutumira macha yo machabu boigo nonye abantu bagokora imirimo yo bwagachi gutumira ase chigasi cha mjengo batama itigo sina mache yechisiwage ngoro kubauru nyamwaya nchena mogenje pigipigi ga sensemo ya busongo lakini gendongere ga gocha kia narora kerekebe kuna bone siku chinere ya tegete kororogoroga iga sakoro gustav ngo trimbaga go iga ya kari primary amona kisi school siku iga kare go trimbaga chimate abantu batamate kara machari akeno kire mwaso abana bakabe school nigo bakobucha banyu ayande babekatishwa ayande besibya magoro eyibone bwenerete county government yerore HT chasaya gwetera abana bali bakabari matari ase school pia na barase pia na bare na kisi kabana egende kega ni bagwara to buchap kira retera abana borwe bacha andike baruare nandike abere gakintambe na nigo kire pare goroge koregana tari gento kibisete Nigo bono ogosaba kwabo baboririe eserekali gwesonania na korora emitaro yonsi ya mache amachabu ya tichiru ogosaba county government eicherora asaya enyatije abana tibanyoro borwere gwetera asaya nonyana abantu bare kurumate batamaite bako bucha macha abaja irase muchengo mbama itingane sigweji atike tukorora bakanga kerogende na macha so getera kinne sigweji ayina rongo sabe county government yakore asobotika asaya asobwango abana abantu bari Ingo reporter yegetaseni Kandizi TV Ninche Julie Kerubo